margiang program sané pinaka program penguat saking provinsi, wantah ngamargiang bulan. Ring galah puniki, pamargin utsawa sané kamargiang ring kala bulan basa puniki, Désa Adat Dipoko ngamargiang asiki nyurat aksara Bali kamiletin antuk alit-alit SD lan satingkat SMP punika. Kaping kalih punika ngwacén aksara Bali. Ngwacén aksara Bali punika kamiletin antuk sekaa truna lan ibu-ibu utawi krama istri Désa Adat Dipoko. Kaping untat nika utsawa masatua Bali punika. Nika taler kamiletin antuk sekaa truna, rauhing ring Puri wekas malarapan antuk pamargin puniki, kawéntenan adat, pamargin adat, sayan-sayan ajeg punika. Asapunika taler inggihan program visi Bapak Gubernur, Sat Kerthi Loka. Sida turun ningayang titiang, aturang titiang suksma, majeng ring sekaa truna, asapunika taler panyuluh basa Bali sané wénten ring pamekas ring wilayah Désa Ped, Kecamatan Nusa Penida, taler nyokong inggihan pamargin puniki. Suksma aturang titiang, Om Santi, Santi. Yang ku cinta Indonesia Raya. Ngamargiang parikrama pamungkah bulan bahasa Bali 2021. Ratu Ida Dané sané wangiang titiang. Malarapan antuk Pergub Bali nomor 18 warsa 2024, sané mapaiketan sareng bulan bahasa Bali, pemerintah Désa Ped nglarang bulan Ring warsa puniki, tigang utsawa sané prasida margiang titiang. Nah, pamargi puniki boya ja nénten tios wantah ring soang-soang désa adat ring sajebag jagat. Oh, Mén Tiwas. Jani, mira lakar nulungin Nyai? Titiang tiwas ka jero kidang. Ngudiang Nyai ditu, tiang ngalih pamelah. Lantas masaur Mén Tiwas. Lan, Mbok.